noches. Mi nombre es Yubitsa Galarza y soy la persona que le va a realizar la auscultación cardíaca el día de hoy. Primero vamos a comenzar con los focos de la base. El aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal derecha. El pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. A continuación vamos a auscultar los focos del vértice. El tricuspidio se encuentra a nivel de la apófisis sifoides. Y el mitral se encuentra en el quinto espacio intercostal, en la línea medio clavicular izquierda. Finalmente vamos a auscultar el foco aórtico accesorio, ADER, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, en el borde izquierdo del esternón. La primera maniobra que vamos a realizar es la maniobra de Hardy. Para esto el paciente tiene que estar sentado y le pedimos que por favor se incline un poco hacia adelante. Con esta maniobra vamos a intensificar los ruidos de las válvulas semilunares y podremos auscultar de mejor manera el foco aórtico y el foco pulmonar. A continuación vamos a realizar la maniobra de Pachón. Para esto le pedimos al paciente que por favor se acueste sobre el lado izquierdo de su cuerpo. Con esta maniobra vamos a intensificar el ruido de la válvula mitral. Ahora vamos a realizar la maniobra de Soulard, que está indicada en pacientes encamados y ancianos. Para esto necesitamos que por favor el paciente se acueste boca arriba y levante sus brazos y sus piernas. Con esto vamos a intensificar el ruido del corazón izquierdo y vamos a poder auscultar de mejor manera el foco pulmonar y el foco mitral. Finalmente vamos a realizar la maniobra de Rivero-Carballo y necesitamos que el paciente esté sentado y le solicitamos que realice una inspiración fuerte y que la sostenga. Por favor. Con esto se intensifican los ruidos del corazón derecho y podemos auscultar de mejor manera el foco aórtico y el foco tricuspidio.